This world needs love to keep peace alive. Hey, hey, hey. So let love begin, then peace will reign. Yes. This world needs love to keep peace. So let love begin, then peace will reign. Ke le dumedise bomme le bontate setjhaba se bokaneng kwano. Lebitso la ka ke Reatile Elias. Ke mookamedi wa setsi sa twantsho le taolo ya dikoduwa. Ke ofisi e teng diterekeng tsohle tsa naha. Nna le baheso ba setsi sena sa DMA bomme le bontate ka tataiso ya Mentshilane Baholo e leng yana mookamedi mona seterekeng sa Berea. Re tlisitse bohlanka ba phethahatso ya thomo ya taelo ya mmuso wa motlotlehi ka tonakgolo ka letona Tatau. Re tlile ho tla phethahatsa thomo, re tlile hore le tlo ba dipaki ha re nehelana ho Honourable Minister tshebetso re ntseng re etsa re le team DMA ka mehla le matsatsi. Ntate Tau seterekeng sena sa Berea ntate re ahile matlo a 13. Ao re tlo kopa ntate ka bohlanka hore o tlo nehelana ka ona ho beng ba ona bao ka nnete maemo o baneng ba le ho ona a ne a supahala hore ke maemo a tlokotsi. Ke bontshe ntate hore karolwana ena mosebetsi o tlo o etsa o kopang ho tla o etsa ka jeno ke karolo fela ya mosebetsi o ntseng o etsa re le bohlanka naha ka bophara. Bomme le bontate ka nna ba tlile la bona la utlwa diyalemoyeng hore matsatsi a 2 fela ho feta le re le seterekeng sa Leribe Hlomphehi Tau a nehelana ka matlo a 14 seterekeng se. Jwale o tlo nke 14 eo ya Leribe o tlo e kopanya le 13 ya kajeno, o tla e kopanya le tse ding ke a tshepa mongaka o tla bua ka tsona. Empa he ka bokgutshwanyane re mona bomme le bontate ho tla ba dipaki ha bohlanka ba DMA bo fa bo nehelana ho Mohlomphehi letona ho senya tonakgolo hore a abele Basotho thepa ena ya matlo ha o be jwang. Ke a leboha ntate Tieng. Sebetso ke tla ke etsa ha e se telele mme ke hona ho tla hore re tla re phamisa Mohlomphehi mokgetho wa sebaka sena le yena Mohlomphehi letona kwano mme le hona ho ananela hore a tshebetso e teng re a bona ka tshebetso e matla ena e leng tse le etsa ka hore be matlo ke ana a teng kwano mme ha dikoduwa di ile tsa ba teng le titima ho phakisa ho bona hore le kenya letsoho e le thomo eo le fueng ke Mohlomphehi tonakgolo hore le etse ka tsela ya mofuta o jwalo. Mme ha o sheba ka letsohong lena le letelo wa bona hore le teng ha le re batho ba fihle ba dula fela ka hara matlo mme le etsa hore le bone hore le dijo di teng tse ba mohlomong seshwai se ba teng sena sa koro sa dinawa le sa poone. Mme re a leboha ka taba eo ya mofuta o jwalo e le etsang le ona ho anetsa hore le ona phepo e nne teng ha batho ba kena ka matlong ao. Ke sa senye nako ke tla kopa ka boikokobetso ntate Notsi Mohlomphehi mokgetho wa kwano o atamele. Ke a leboha ntate. Ke a leboha ntate EPS ka ho mfa sebaka sa ho tla leboha le ho lebohisa bao ba fuweng dimpho tsena tse kgolo nakong ena e ntle haholo eo ya nke lebile ya Keresemese. Lebitso la ka ke Teboho Notsi, ke mokgethwa wa lebatowa lona lena la tshwara makgulo leo le nang le nomoro ya teng ke 25. Ka nnete tsatsing la kajeno ha se tsatsi la mahlonoko, ke tsatsi la thabo. Ke tsatsi leo re nke re tlameha ho utlwa medidietsane yane eo ha re le bakgethwa re ema mona re bua ditoro tsa faro le tla bona le didietsa. Ke nako ya ho didietsa tsatsi la kajeno, ke tsatsi la thabo, ke tsatsi la phethahatso eo mmuso o teng ditulong o ntseng o phethahatsa.
empa ka o kgetholoha ntate le tona ofising ya tona kgolo ke o rata ho bana le ditsebe ke hlokometse ho na le ditsebe ntate e se ka mabatoweng ohle ka hara naha Lesotho o se o ka mamela ka mogho o leng ka teng bahlanka ba hao seterekeng mona ntate o phehile dithethepha tse ntle haholo tseo tlaisa naha ena kapa lebatowa setereke sena sa bere ya pele mme baholo Nneko ke batla ho phatlalatsa tsile ka jeno hore le sebetsa ka thata ka mehla le mehla mona le dikoduwa ka hara setereke sa bere ya mona ke hle ke tobe le batong la tshola makgolo mo ke le hona teng ka 2 minutes metsotso e mmedi fela ha ke founa o ho tshwanetse hore ntate ka mora 30 minutes ke tla kgutlela ho wena ho fele ho be jwalo o titime o e bakeng tse jwalo sebakeng sena se re leng ho tsona sa Harapholo matlo a mabedi ano e re tla hona mono ntate mokhanselara o buile taba tse monate mona tsa hore makhanselara ge le ba kgethwa ke bommesa mofane ya ba kgethwa metseng mona re tlamehile ho sebetsa le ho sebedisa makhanselara re ba fe mosebetsi wa bona mosebetsi wa mekgetho a ba kgethwa e meraro fela makhanselara ke bona beng ba rona makaleng mabatoweng a ne re phelang ka hara ona ke ile ka fumana phala ka ntate mokgethwa wa pusha dibaka ntate ba Lesobane ha re fumana hore ntlo ya mme mane e se e wele e di wela le ho di mathepa ya hae ka tlung ka mono mme di bua ke taba ena ya phetopheto ya lehodimo ntate Tau nako ya re o tla tshwara makgulo mona le batweng laka ke nako eo ke neng ke le siyo ka hara naha e le nakong ya naheng yane ya Saudi Arabia ka taba tsona tsena tsa phetopheto ya lehodimo ka be ke re o ile hle ntate o ko tjhentjhise nako hanyana ka matsatsi a mabedi ke tla be ke fihlile ka hara naha ho la fela ho ba jwalo ka nnete ke itseng ntate Tau na le ditsebe bomme le bontate ho fihleng wa ka mona ho tla ikgodisa ho tla inusa ka nkgo ke ile ka tla hane le mokhanselara a mmema sebakeng seno empa ntlo ne re tla ho yona ha ke fihla pela e nngwe ka fumana hore no ha o phele motho ka hara ntlo ena ha se ntlo eo motho a ka phelang ka hara ntlo ena ya ba ka pele ke a titima ke ya ho mme baholo mane le mmenne ntate Tau ka nnete ntate ke se ke boletse hore tsebe tsa hao e le thwethwe di a utlwa ofisi ya eso ya DMAT wa mona ha ena dikoloi ile ka tlameha hore ke tswe boswele ntate ke ntshe dikoloi tse ikarabellang ofising ya ka mane tse nkukang ho ya tshebeletsong ya setjhaba mane parlamenteng jule di tlohe di tle mona di nke Nneko di nke mme baholo beng baka ao kamedi ba makala mabedi ana ya le leboha hle la utlwa la ditima ba tlile hobane e se ile nna se ke inusa ka nkgo ho bona hore o ile ha re la e teng mane ke kopa re ditimeng ge lo bona se teng se etsahalang mane mme ke la nka ka koloi ya ka ntate ka ba tlisa sebakeng sona sena ya ba hlahloba mme baholo le Nneko ba ntsha masenke ba hore mme a nna kgone ho ipatapata ntlong ya hae mono mme ya ba ke ngola ditaba tsa bona mme baholo ba ngola reporto kapa raporoto e yang ofising ya hao ya ba ka pele ka potlako o e fa hore e nepaetse mme ka sebetsuwa ha se sebakeng sena fela re na le motho ha dikotsi mane ka ga sebaka sena sa tshwana makgulo ntate eo ile re ha tswa ka mane kapa di ka se dibeng hoseng ha khutla o fumana ntlo e sentse etja mme hang ha se wa khala haholo yena ebile o se bia thusuwe lena o haetswe ntlo o teng ka ga lethathamo lena ka o tshwana le mo mane ha fa ko se fikeng mme tshwana makgulo mona ha jwale ntate ke a leboha ke pulobela batho bana ba iso ba 4 bana ba fueng tlotla ena e ntle ebile ba e fuwa nakong ena eo ge ya nna nakong e ka nna ga e mahlonoko ena ya di-25 fela e le monate ka morago mono le ka hore re tlo kgaola selemo ba kgaola selemo beng ka bona ba hlayang hohle ka dikanta tsohle ba tlo kgona ho habella le ho robala ka moo phuthulohileng e tle ga phetopheto le hodimo ba teng ba tseba ho le bona ba phuthulohile ha ba robale ba shebile ka leihlo le leleng ka hona ke tshwere jwalo beng baka ke tlo leboha le ho lebohela setjhaba sena sa haeso le ho lebohela mabatowa ana a teng a fuwe dithuso tsena ke lekala lena la DMA mme ke sa tsholo ke pheta mme baholo tshwara jwalo mme e hlokometse hore e hlile bomme ba tshwara thipa ka bohaleng tshwara jwalo pele ya pele ke a leboha ka ho tshwa jwalo ke tla re
ke tle ke kope mohlomphehi letona Ntate Dimpho Tau a tle a tlo lefa seo wa se fupereng ka lekala le la habo. Ke a leboha, kgotso, pula nana. Ke a leboha mohlomphehi Notsi o kgethwa wa lebato la tshwana Makgulo setho se kgabane sa parlamente ya Lesotho. Ka nnete le tshwere ka thata re tswa hole le DMA ke le jwetse beng baka gore re tswa hole le DMA mme baholo wa tseba re tswa hole le DMA fela hona tjena ke setsi se etsang mosebetsi o motle o babatsehang wa setjhaba. Ke a o hlompha Tate Elias, ke a o hlompha mme baholo isa le bohlanka bohle ba DMA. Ha re ka la tshwara jwalo le tla fa Basotho tshepo ya hore hona le mo maphelo a bona a tla ya teng, hobane nnete sebele mmuso la o ka ba wa batla hore o sebetse wa ba le maano wa ba le merero o phethahatsa ka matsoho a ona e leng bahlanka. Ha bahlanka ba ka hulanya maoto la mmuso jwalo o tswa pelong tsa setjhaba ke le jwetse, mme ke a le leboha hore ebe o fihlela jwale lona ba eso ba dikodiwa ka nnete re fetotse hore na re hata jwang re batla re potlakile jwale ha di sa itse tse setjhabeng, mme ke tlatla kena ka botebo tabeng tseo. Ke a le hlompha beng baka lona bomme le bontate ba fumaneng tshehetso ena ya matlo ho tswa pusong. A nnete ke a le hlompha isita lona bomme bontate ba teng kwano ke ka lebala makhansela ka heso a o ke a boneng a eme mona le bona ke a ba hlompha bohle ke le hlomphile bomme le bontate isita lona bana ba ntse ba re natifisetsa kwano. O so boletswe beng baka hore lebitso la ka ke Dimpho Tau, ke santsane ke le letona ofising ya mohlomphehi Tonakgolo le ikarabellang hara tse ding mesebetsing e lokelang ho etswa ofising ya mohlomphehi Tonakgolo. A eso ke mosaudi ya le mono dithabaneng ha kepi ke suri jwalo ka lona beng baka ofising ya mohlomphehi Tonakgolo ikarabella ntle le ho felebe ke mohlomphehi Tonakgolo ka boyena le yona ena le manane a tshebetso le meralo eo e phethahatsang maphelong a tjhaba sa Basotho. Empa hona taba tse pedi tsa bohlokwa tseo mohlomphehi Tonakgolo kapa ofisi ya ikarabellang ho tsona ke boiketlo le maemo a matle a moelehang a maphelo a Basotho. Ke a phedile ke ofisi ya mohlomphehi Tonakgolo e shabanang le bona hore Basotho ba phela ka boiketlo, ba phela tlasa maemo a matle a moelehang a lokelang hona di bupuwa tsa Ntate Modimo, hore re phele ka tsela e nang le seriti, ka tsela eo maphelo a rona a babalehileng. Ke ofisi ya mohlomphehi Tonakgolo ikarabellang tabeng tseo. Ya bobedi e bohlokwa haholo tseo tse pedi ke tshireletso ya setjhaba sa Basotho isita le naha ya Lesotho. Taba tseo tse pedi, boiketlo le maemo a moelehang a maphelo a Basotho, tshireletseho ya setjhaba sa Basotho naha ya Lesotho hledi ikarabella ofising ya mohlomphehi Tonakgolo ka kotloloho. Mme taba tseo tse pedi tseo ke di boletseng bomme le bontate di phethahatswa ke mafapha a fapakaneng a fumanehang ka hare ho ofisi ya mohlomphehi Tonakgolo. Taba ena ya boiketlo le maemo a matle a moelehang a lokelang Basotho a nang le seriti kapa a lokelang ho be le seriti se amohelang ho sebopuwa sa Modimo a phethahatswa ka manane a welang mafapheng a fapakaneng a kenyang hara mang lona lefapha la dikoduwa, a kenyang hara mang lefapha la phokotso ya bofuma, a akgang ofisi e hokahanyang taba tsa phepo e nepahetseng, a kenyeletsang taba tsa sebabatso kapa ho kopa smart partnership e leng seahlolo se babatsehang, a kenyeletsang taba ya youth apprenticeship program yani ni yeo re tsebang ka dihalahala isita le supatsela leo ke tla bua ka lona haholo tsatsing lena hobane ke a tseba hore le ka rata ho utlwa bona re o kae tlasa diphephetso tseo re nang le tsona tseo ke tsebang hore ha di a tshwara tjhaba sa Basotho hantle. Ha re tla tabeng tsa tshireletso ya setjhaba sa Basotho teng bophethahatswa ka lefapha la sole sa Lesotho isita le mautlwela. Taba tseo ke tsona tseo ofisi ya mohlomphehi Tonakgolo e ikarabellang ho tsona tseo ke ntse ke mo aloseditse tsona. Bahlomphehi mo kgethwa kapa setho sa parlamente
sa lebatowa la tshwana Makhula ntate Tibonotsi o buile ka taba ya phetopheto ya lehodimo lemong se fetileng re ile ra angwa ke komello e tshabehang ya amana go dijalo di fetoha masimong manene ka kgwedi ena ya pele ho isa mafelong a yona kapa ya bobedi ya February ho isa March ya ba re ba tla sa le batama le tshabehang le motjheso o tshabehang wa letsatsi taba eo ka yona ya re bontsha hore na lehodimo le re fetoletse ka kae hobane ke nako tseo re ne re tseba hore dipula di yana ha di lo di fetoha masimong lemong sena ba bolipi a ne ba lepile hore tla ba le dipula tse ntle haholo ho tloha ka kgwedi kapa ka beke ya bobedi ya Pudungwana mme jwale re bile re tsuile re le matswalong rona ba ya masimong hore banna ka nnete re lo sitwa hore e kene hobane jwale holo ba seretsa ka ho masimo ke na le tshepo wa tseba ile a re fafa fela bodinyana ya bo October ya Mphalane ka mora mona ya ba pula e sa re jamella dijalo tsa hlaga mobung ka ga motjheso ona o ntshang kwena bodibeng e le hore re maketse bona hantle le hodimo le re fetwetse jwang ke dinako di jwalo beng baka ke ne ke mametse haufinyana ho thwe dilemong tse ding tse lekgolo ho bona o tla bonahala phetuo tjhe rona re ke ra e bona wana ke re le motse lekgolo tsona ha ke tseba ntle rona re tebetse le teng kaofela ka kwana empa ho tla bonahala phetuo tabeng tsena tsa lehodimo taba ena ya phetuo ya lehodimo e retlele le dipula tse matla le dikgola tse matla Eastern me matla e qetelle ya mme matlo a rona mme lefapha la dikoduwa le na le boikarabello ba bona hore le laola kapa le kenya taolo tabeng tsa dikoduwa Eastern lona wa rabela ha dikoduwa di se di teng lefapha la dikoduwa le ikarabella ho bona hore ho be le boitsematlelo bo Basotho ba phelang teng le boitsematlelo bona ha se ba taba ena ya matlo fela empa ke ba taba e amanang le taba ena ya mmuso wa lephako resilience ka mokgwa ba e ditse ka teng bo mme baholo empa dikoduwa tse di etsetse di ya mme maphelo a batho ebe lefapha le na di email boela le arabela hore batho ba kgutlisetswe bonyane boemong bo batlang bo tshwana kapa bo atabetsang ho bo ba nentse ba phela ho bona pele dikoduwa di ba teng e ka lebaka lela a re fihla ka ho puso mohlompe tona kgola ile a re lena la dikoduwa lona he ke lona le lokela hore le thetse maphelo a Basotho mme re tle re itukisa hore lemontsa tse hlano a di fela e be le hore thitse maphelo a Basotho empa jwale re boetse re na le manane a ahang boitsematlelo bo matla haholo tabeng tsa hore Basotho ba itsematlele kgahlano le dikoduwa tsena tse ke buletseng tsa komello tsena tse ke buletseng tsa dikgola Eastern le meya e matla ya mang matlo a rona bahlomphehi kgwedi e fetileng e ne la re qeta le masa bobedi re le pusong ena eo le re adimmeng yona le tjhaba sa Basotho mme re kena ho yona tjena e le hore ho se hona le meolwane eo lefapha lena la dikoduwa ka toro le ka leano le ka tabatabelo ya mohlompehi tonakgolo le phethahaditseng ha ke bontshe beng ba ka hore di eme ho fihlela ha jwale lemo tse fetileng ke ile ka balantsha haholo bomme baholo mona ke a bona jwale o potetse ka maratente ke a tseba ntsa lokisa taba tsa mosebetsi wa tsatsi la kajeno ke ile ka lwana haholo ka rae ka nnete ke ne ke fumana ho thwe ke re le hae matlo a magae ha batho ba ngwa tjhe mohlomong tletse ya mararo a mahlano ka nako e nngwe ke ra ha se ntho tlo etsa re e se pusong ena ntate Matekane beng bakana tonakgolo ya ka tonakgolo ya Basotho le pele ba tonakgolo ke motho ya ne a na le lerato a na le kutlwelo bohloko a na le tsotello ho Basotho le a tseba taba tseno kaofela le tseba lo mfeta jwale ha e se le mona le mo kadimme hore a be boikarabellong ba mmuso wa Motlotleng a re ke lakatsa hore ke etse haholo hore Basotho ba nyolohe tebetebeng ena ya bofuma hobane ho hloka ntlo e nang le seriti ho se phele ka hara ntlo e senang seriti ke a mang a matshwao a bofuma a ntate tonakgolo a reng ke lokela hore ke a ntshe mme lemong sena sa ditjhelete se e felang ka March e le fefela beng ba ka hore lefapha la dikoduwa ke le file taelo le mohlompehi tonakgolo hore le tsose matlo a 161 selemong sena pele March e fela re tla be re fane ka ona ho Basotho na ka bophara ditereke ka ho fapaka re be re ya beng ba ka tsatsing ela ka jeno mme jwalo ka mookamedi wa DMA ntate Elias ya boletse fana ka matlo a 13 le ho ja re kgethile ho setokisana sa bere re tlo se sebeletsa kwano a e sumona ha rapo empa
maoba ka Mantaha ke ne ke le Ribema ka Manetabole mona ke fana ka matlo a 14 ho bile ona le ka hodimo wana ona le amane a lo bulelwa ona sa qalwa fatshe e le hore ka karetso le dibene le 18 ka la bohlano ha o feta hosane re tla be re fana ka matlo le batweng la Hamabote la Kwading Eastern la Qimi ke yana Pantatelius ka la bohlano ha o feta hosane e le hore bahlomphehi re tla kena bofeleng ha selemo sena sa ditjhelete e le lebelo fela leo Basotho kapa malapa a 161 a tlebe a ena le matlo mokgotlo mane ne ke batho ba ka ba mane a ntseng a ahwa bothabothe a mabedi Maseru Strenye sa Maseru ke se kenyetsa le ha re tla sebetsa ka la bohlano a 26 Mafeteng a 21 Mohalesuku a 22 Qacha a 17 Thabatseka a 19 le Qhuting a 19 ka karetso e etsa 161 empa bahlomphehi motho ka hlomeka matlwana a mangata ha o sheba dipalopalo tse tswang ho bomme baholo mona le bomphato ya diterekeng tse ding a hodimo haholo palo e ne re ntse re bua ka yona haeba ke hopola hantle ntate Elias o tla nthusa ha le etsa boithuto re qala mosebetsi ono ntate Tonakgolo a re Basotho ba senang letho ba senang mokgwa wa itsosetsa metlotlwana ya bona ba thuswe re ne re bua ka matlo a ka hodimo ho 500 e le hore re santsane re le hore ha ba santsa ho ya 161 jwale ke ya bontsheng phatlalatseng ya thaba sena kapa mahlong a thaba sena ke se tsebeng tsa sona ntate Elias le mo se tlang ke batla palo e ka hodimo 161 ke batla e ka hodimo mono ntate ko re lokela hore ke tlafatse maphelo a Basotho ke khutletse seriti maphelong a bona mo e bang ditjhelete di kgafa tsa bona di ya dumela ko re re a he hore ha o le tjena motho a re fela matekane e be ke pheto hobane ke ntate Sena a batlang ho Basotho ba phele ka boiketlo tlasa maemo a mahelang jwale ka ke boletse setatong hore ke maikarabello a mabedi a ka hodimo boiketlo ba Basotho le ho phela tlasa maemo a nepahetseng Eastern le tshireletso mme ke le lokolletse hantle ke le tsebisa ke le bataladitse hantle hore na ke mafapha a phethang boikarabello bono beng ba ka nnete re mona tsatsing ya kajeno re tlo lebohela setjhaba sena sa eso sa diodi malapa ana ke a boneng mona hore o ele matlo ha a tshwarwe hantle maoba mona ha ke tloha peka mane ke qeta ho fana ka matlo le a tseba ha ke nyolwa ha njabane mo ke qeta ho se la phutietsana ke a kutla ho dale tshesa peka mono fefile matlo a feta mashuba a mabedi ko ga ke so makale ha ka loka ga banna ebe banna batho ba bang bona ba haile tseleng ya noa bana kore hobane empa he ke tla reng ke yona phetho ya lo dimelo beng batho mme o ntso bona hore re lokela re ahe matlo mme ha o ka sheba matlo ana a bueng jwalo ka tsela ya ho bueng le ona le modulelo ha bueng ka ho ke a o ditsebe di reng mme ke a tshepa tla ba jwalo ke a o ditsebe di reng a hli a bolokehile le mo se tileng sa 2023 ha se ya o feleng ile re etsa boithuto hore na ke matlo a mofuta ofe a ka auha mme ra aha matlo a mararo man le batweng la Rothe ha ke batla se ke sa le bale ke ho plan ke sa plana ke motse go bitswa mafa ke batweng la Rothe matlo a mararo ana ha wa ke sole sa Lesotho re etsa plan e no ke le lo sheba bona ka wa jwa empa o me ba holo ke ja ba rantsa batho yele ke go bona nyere ba ntwa ya u fela mehleng ya pele kwa ra bona ne ba haile ntlo ya go dira ke phetho motho wa kena ke ga seriti ntlo e fe motho seriti ka re ntlo ena e kenya ceiling e pentwe e be a lo fatshe ke dimela ke tabe go le bona re fitla ma go re kenya ceiling e tswa futhuma e pentwe e be ntle sheba le hantle e ganye ntlo e sa pentwa e le thuthufa e ganye la la di ga tlhaentse le ba le fifinya wa bona ka le di teng ka tlung ka mo fatshe mona sa maintenance e kwaelwe ka di tiles hantle go bana tata se betsa mo bembaka ke kgafatsa tsa rona le lo era ya tsa tabe ya kgafa e botlhokwa go bana ho bebe ha se ka kgafa yeo le etsang re bete mmuso le mmuso wa tseba ke sebeletso go bona bohle kaofela o ha ditsela o tlise metsi ke ya metlakase o le khatlametse ka taba tsena tsa temo le kaofela ke ka baka la kgafa tsa rona setjhaba ke itse batho ntate no tsiwa tseba ke re ha o ya lebenkeleng mana ha o lokela ho thola mokotla wa phofo
ka maloti ya mashome a robedi a metso e mehlano 85 maloti o thola ka lekgolo bane 15 maloti ya kae ya khafe mme wa nepala hore kgafela e kgutlele setjhabeng e tlo tla sebetsa setjhaba ke yona mosebetsi o etswang ke mmuso e ha ntse re etsa taba tsena tsa matlo bahlomphehi ba ka ke tse ka lebisa ditsebe fela ke kene tabeng ya bohlokwa-hlokwa e ke itseng tla bua ka yona hona tabeng tsena tsa DMA ha ntse ya ha boitsematlelo ebile e bona hore Basotho ba le matlo a na le seriti ba ileng ba ngwa ke dikodiwa e boetse ya rabela ka hore ebe e aba dijo tsena tseo DMA di abanye ke tswana tse di aba metseng ya lona mona mme ke utlwile me ba holo hore program ya lona na se le iqetile ka go streak tseo ne lokela ho di aba di rekwa ho dihwai tsa Basotho ke tse phatlalatso bo kgweding tsa bo July tsa bo August kapa Phupu kapa Phato ebe ke dihwai tsa Basotho mmuso jole wa phatlalatsa ho reka dijo tsa ona dihwai taba eo bembaka ke mmaraka o reng mmuso o reng o leke ho kgothatsa ba hlahisang ho jole ba tseba hona le mo dijo tsa bona di tla rekwa teng ke a tseba hore le dona dihwai tsa eso le linki dijo tsa ona le disimane DMA streakeng di disi tring ka ho fapakana mo mmuso o di rekang le mo sena ke a le lewa me ba holo le patetse ka pele bona bo tshabeha itla le tring tsotlhe ka ho fela di patetse ka pele ka go matsatsi a ka ba 20 mme ke ha o sebeletswa setjhaba ha o etsuwa jwalo e le hore ka o thole ba impaka dilo kgothaletsa hore ha re masimong mo re kgonang re hlahise wa tseba ke le string sa le be manene bo mme ba bang ba kopantse ba kopo ho etsa mokotla le ba isa DMA ba lo rekisa le re nka se empa le mon sena ha tloelo ne le ho nka fela pone le dinawa DMA le mon sena e boetse inke mabele e boetse inkile mabele ila qala ho nka kgwebo le mo septileng mme hona tjena ke ithutile hore ke nako tsa ho fela dikolo e le hore dikolo tseo le hle le di bolo jabane DMA e tlatla di nka jole di fitisetse ho ba hlokang hloki le hore le bona ba se ke ba robala ka lephako ke mosebetsi wa DMA o bona hore o kgatlametsa o arabela kodiwa hobane ke bana ba arabelang kodiwa ya tlala dijo tse di fana bahlomphehi ba ka ke utlwile hore kae bakeng tse ding ho thwe di fanwa tjena batho ba sa tla patala tjhelete tsa bona tsa tsoa boiketsetsa ka nnete ha o jwalo a se ka ba tsa rehelwa ehlile ke karabelo ya DMA eo e etsang kgweletso e mohlompehi tona kgola e etsa ha phatlalatsa tlokotsi ya tlala ba sebedisitswe o iketsetse ba tla fumana meputso ya bona ba sentse ba e fumana ke tlatla le fa bona bere ya mona ho sebeditse dipalo tse kae ho lefuwe tse kae ho ntso sebetswa tse kae ho sentse kae mme ke mesebetsi e tswang ke DMA e hona DMA hape ha e se bona ha o bona la hore jwale go tla ba le bothata ba tlala ka baka la komelo yana mo septileng ya ba re etsa kgothaletso mohlompehi tona kgolo hore ho latela boithuto bo entsweng ke bohlanka ke ditsebi ka ga lefapha la DMA ho bona la Basotho ba isa dikete tse makgolo a sepileng ba tla ba tlokotsing ya tlala bakeng tsa kgwedi ya Mphalane le kgwedi ya March ene e tlang kapa ya Tlhakubele e tlang selemo sena se tlang empa la jwalo gare ka baka la bane ehlile Basotho ba ntse ba sokola le taba ya ho ba le bokgoni ba ho itlhahisetsa ntate o sontso na bothata ya ba mohlompehi tona kgolo laela go bellwe ka thoko tjhelete 102 million dimilione tse 102 ya ba ho qala lenane le la tswa iketsetse lo ne re Basotho ha ba iketsetse mesebetsi ya boikgethelo ya ntlafatso metseng le metsaneng ya bona gore ba ikgethele hore na ba batla ho sebetsa eng metseng e meng ho entswe mosebetsi e metle bona ba e sale ya ditsela metseng e meng Basotho ba ikgethetse hore ba hlwekise ditsha tsa bona tsa mabitla ke mesebetsi e metle eno eo ba ikgethelang hore ba e etse metseng e meng ho katuwe mangope metseng e meng ho farolotswe dikotopo tsa ditsela le go metsi a tsamaya ditsela tse ka tsa senyeha taba tseno ke karabelo eo DMA di etsang hore Basotho ka matsatsi a na le 10 ba sebetsa horanyana tseno tse tharo kapa tse 4 ba thole le ha e se le 200 hobane ha ba bang ba ne ba re etse kgahlametso tabeng ya phofu ke re na tiisetso ya go phofu e tla hlefihla ho Mosotho tla smole na ke efenna wanne se re ithutile ha taba tseno di etswa ke mebiso e fitileng le mo tsa 2015-2016 ore ba ho ibana ba baholo ba tlo ba ireki ba epaki ba emele motlana ko ena theolelo e felang e be le e feta ka ditjeo tse hodimo haholo empa le teng gore Basotho re na le leqebela mesebetsi le matla haholo le o sa tsebe le gona phofu e theotsweng eo na ebe bokgoni ba e thola na bona boteng na ke ka lebaka le na di la qala lenane lena tswa iketsetse le bile le diphephetso beng ba ka hobane ha ke le tsebisa bona ena ka bophara le ke ntse re tse pedi fela le sutuna ka bophara o sebetsa batho ba dikete tse 15,000 15,000
mme re ile ra ithuta re se re qadile hore bohlanka bone bo sebetsana le taba tsena ho sheba taba tsa manane ya teng le taba tsa ditefo leng kaofela bo tlase haholo bo ya imelwa mme ke lona baka le etsang hore ebe ditefo tseo di batla di dieile empa le ha o le jwalo ke tlalelwa mona hore seterekeng sa Berea ho fihlela ha jwale ha nane leo la tsoa iketsetse le emisa ho sebeditse Basotho ba 22,582 dikete tse 22 582 ho fihlela ha jwale le bohlanka bo fokola hakalo ho so lefilwe ba dikete tse 5,923 5,923 ha jwale ho ntse ho shelwa kapa company tsena tsa marandang bo Vodacom bo Econet di ntse di hlahloba le ho tiisa ba dikete tse 2,110 ba ntse ba hlahloba hore ba tle ba leshwe ba ntse ba saletse morao ke palo hodimo haholo ya 14,549 ke ekeditse bohlanka beng ba ka hore palo ena e potlakiswe e le hore batho ba tsebe ho fumana ditjhelete tsa bona tlasa ho iketsetse tseo ba di sebeditseng empa ke ntse re hlopha hore re ekeletso bohlanka hobane nane le nga tswa iketsetsa lona le hira le emisa le etsa mesebetsi e metle ya ntlafatso bekeng e fetileng e lo ka ntate mokhanselara na bolela re ne ke le mokgotlong mane ne dibibing le batweng la bobatsi ke bone mesebetsi e metle haholo eo mono o sa fihlele ditleliniking o fihlelelang ha bonolo mo ditsela tsena ka nna tsa hefoa tsa kgaola kgokahanyo ya dipakeng tsa ditoropo kapa pakeng tsa metsi e lokisitsweng bakeng tse ding ebile bahwebi ba entse tlatsetso ba reka disamente ba reka dibitsang terata tse ntate notsi tse letsa dikebi yone ka tsona ba reka diterata tsena ya ba o hlahlalwa majomono ha lokisa tsela ke botle bo tshabehang bo entsweng la salana le la tswa iketsetse tsela la supa tsela mme re manane ao ha di diphephetso e baka ba lokela ho tswela pele ya tla tswela pele hanga se ba sa iketse se qala ke itlhophile bohlanka ke iketse bo tsa bohlanka ha o finyane ka tlasa ho supa tsela lekala la public service le qeta ho fa tumelo hore hire bahlanka ba bahlano ba di-accountants ba lefang ke qeta ho kadimana ka bahlanka ba tsheletseng ba boemo bo hodimo tloa ba director ba tlo ofisi ya Mohlompheng Tonakgolo ho ya ofising ya ho supa tsela go ba lo thusetsa e le hore diphephetso tse re thulang le tsona di sejetswe tjhaba sa Basotho se fumane seo ba sebeditseng empa ha re kena le monse tlang sa ditjhelete ka kgwedi ya Mmesa re tla kena ka sephuto se seholo haholo mme manane ao ke kopile Mohlompheng Tonakgolo a se ka mpa emisa a tswele pele hobane a etsa phetho maphelong a Basotho a etsa maphelo kapa a etsa mokgwa mesebetsi moo Basotho ba phelang teng metseng ka mabakano bahlomphehi ke a mang a manane a etswang ofising ya Mohlompheng Tonakgolo a etsang bonnete ba hore maphelo a Basotho a ntlafala maphelo a Basotho a baballeha Basotho ba ba le mesebetsi ya nakwana moo ba phelang teng e le hore maphelo a bona a nolofale ka nnete ke ne ke re ke buile hakara bempaka ntate mokgetho wa tshwana makgulu empe be ke beile taba tsena ke a le leboela empa ke se ba ka lebala hore ke lewe mekontraka e sebeditseng le bona ka mokgwa o tshwanang ke mekontraka e mengata haholo e tlo thola mesebetsi mona tabeng tsena tsa wa matlo haeba re haile matlo 161 e ka nna ba mekontraka ene yeso ho go bosna mo motho ala ka fumana hore a ka tshwarise teng go bolela hore mekontraka e isang hona mono e tshwarisitseng itse le bo se tlang lona mekontraka ke tlo iketsa matlo ha mangata bona ba haesale hore re fihle moo e tla ga go ya etsa tsilo ka diteta go etsala mo lupeka ebe ha re sa ema dilemo hore re arabele botlhoko go tlokotsi eno no re kgona hore ka pele ka potlako ke bona hore ha matlo a wile kapa a ngwe ke meene e matla ke arabela ka nako e sa fediseng pele go tlhoko mona mo re nang le ntho bitswang Ntate Elias backlog e ngata haka di fitla mo e tla ga ha o thwe sefefo se o tlile kae bahlanka ba tle ba etse boithuto ke bona na ba na le mokgwa ke mfe ke bona ba sena mokgwa kofe ha o thwe ba mana ne ke thola hore bono ga funguna le ntlo ya ngwe e tshileng ke taba tsa maru kapa tsa letoro e be ga arabela ka pelenyana e le go Basotho ba se ka banka nako e telele ba phela tlasa maemo a tlokotsi a sa ngweleng beng baka ka nnete ke ne ke re ka mantswe ya nante ke re bohle ke a le leboela ba fumaneng molemo moreo mona Mohlompheng Tonakgolo ke leboa mekontraka ke a le leboa DMA ke a leboa bahlanka beso ha re tshwaneng ka matla ka sebetseng tjhaba sa Basotho ba une molemo ba utlwe monate wa hore be ba re ba le mmuso o ba ipetse mona ke a leboa ke o ga moela memangwe tholo senotlolo sa hae ya mo leboela
me Matau ke o le ena a tame me Matau Papa ke wa Mosalemane man mo re ke poro Thank you.